Dom Virgílio Cardeal husu sarani hotu atu partisipa misa aniversáriu ba Santu Padre Francisco nia vizita mai Timor-Leste, ne'ebé sei realiza iha loron 10 fulan Setembru, iha Tasi Tolu. Arsebispu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, konvida sarani timoroan hotu atu partisipa misa agradesimentu ba primeiru aniversáriu Sua Santidade Papa Francisco mai vizita Timor-Leste. Misa ne'e sei realiza iha loron 10 fulan Setembru, iha tuku 6 loraik iha Tasi Tolu, data ne'ebé Santu Padre prezide misa solene ba sarani kristaun timorense 700.000 resin. Dom Virgílio hatutan, selebrasaun misa ne'e hodi hanoin hikas Sua Santidade nia vizita mai Timor-Leste, atu timoroan sira valoriza no fó nafatin importánsia ba mensajen hotu ne'ebé Sua Santidade husik hela, liuliu ba foin-sa'e sira ne'ebé sai nu'udar futuru nasaun nian. Aproveita oportunidade ne'e hakarak atu fó-hatene ba iha joven hotu, sarani timoroan sira, liuliu sira iha Dili laran, dia 10 de setembro, tuku 6, ita sei iha misa agradesimentu primeiru aniversáriu vizita Sua Santidade Papa Francisco ninian iha Tasi Tolu. 10 de setembro, 6 horas, iha Tasi Tolu, ita iha misa ida iha lokraik 6 horas. Konvida ba sarani hotu ne'ebé iha tempu, tanba ita halo lokraik, rai malirin hanesan mós ita halo tiha ona iha dia 10, repete fila fali iha abríl, wainhira hanoin kona-ba serimónia fúnebre ninian, i aban sai tan, oh, deskulpa, 10 de setembro ne'e oportunidade ida tan ne'ebé hakarak konvida foin-sa'e sira, i mai ita hamutuk dala ida tan agradese, reza hamutuk, kanta hamutuk, haksolok hamutuk, agradese ba grasa hotu, bensaun hotu ne'ebé Sua Santidade husik hela ba rai Timor, i hakarak atu kontinua ita hametin liután memória ne'ebé nia husik iha ita-nia rain. Relembra katak, Santu Padre Francisco vizita Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 fulan Setembru, no iha loron 11 Sua Santidade husik hela Timor, hodi kontinua viajen apostólika ba nasaun seluk. Durante misa iha Tasi Tolu, Sua Santidade husik hela mensajen importante lubuk ida ba timoroan hotu, ida mak husu ba povu Timor atu kuidadu ho lafaek sira ne'ebé komesa hakbesik mai tasi-ibun atu muda kultura no istória Timor nian. Ekipa kobertura, GM.